Bru News YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo nrao joto sipai tongmo khupor no taoh waiha ang sa ye khnari chuphi ou. Khe bo ma samo ni ortho, bo ma samo ni karon le, nrao joto mma-mpha takhu mkhu ni uaingsouhma rao, seihnai, uaingsouhma seihnai bai nrao nching yo khupor thai thai su mai sa naima ba panda wo nrao no uchih ha bo khupor no ang sa ye khnari chuphi mi sei. Chung joto sipai ye tong khna, chung joto paupai thanng ya khona hima choung ou. Bo February tal bosi 20 bosi 21ma ni sal 11ma bai sal 12ma ni gerdo wo Groinangpara Bru resettlement location, boro wo búthaihlaimo chung joto pho no sipai khna hima choung ou. Khe aboro wo búthaih ye khuinang thanngmo maha ya. Tre aro wo gbangma tong ou point. Hing khe abo no se tini yo nrao joto no sisa sa ye khnari mchu ou. Aboro wo tini yo ang nrao joto no bo video pho nai tongnai rao pho no yaphang chim chudaoh souh ri nai hing ye ang kaba ou. Khe bo jama le joto ni sahka pho souhphai ya hing pho no sapai mai ya. Khe abo búthaihnai no pho no tini krung ye romlai mai ya kho ong ye tong ou. Are bo panda wo tini yo ang nrao joto ni nangkhruhmo bai nrao ni uaingsouhmo ma nang tongmo ni ortho khe bo se. Nrao joto kaham khe ye bai kautma no na khna ye nrao mchisouh naima ba panda wo nrao joto no siri ou, ang nrao joto no kabo phi ou. Aboro wo brao búthaih ha, búthaih ye brao are kchi yak bukcha re thanng ya, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Bagra no bu búthaih ye, abo bini bike showroom ni lakhouhpai yak droi skhou installment nang, gbang kcham pho no ong ya khou, chálaoma pho no baluh ya khou ongnaima bike. Abo no pho bagra no búthaih ye brao bike seih ye tuinang tham se, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Are ong mi, abo bini bike khebu Apache hing yagmo, registration number khebu bo sei bo. Registration number khe TR03N7635. Bo khe abo bike ni registration number. Ong khe abo bini bike le tma jama mung hing khe, bini bike khe RTR se, Apache hing yagmo, bo jama bike se bo. Are ong mi tini yo ang sa ye nrao joto no siri mchumo khe bo se. Apache RTR tei phuh wo ang sa ye thanng ha, bo bini registration number khe TR03N7635. Are ong mi bo registration number bike ka ye tongmo se judi nuh ha sing khe, Assam pho ongthou, Mizoram pho ongthou, Tripura wo pho ongthou, nrao jephuh somoi yo pho nrao si tongnaima le, bo bike kanaiha, bo bike bagraha no búthaih ye seih tui ong thanngmo bike se hing ye tini nrao joto no siri mchuphi mi sei. Akhe boro wo brao to dagai bia tma bia ong baoh ye, nrao joto chini sahka pho, nrao ni sahka pho, aini sahka pho, je brouh ni sahka pho brao le khe nai se. Are ong mi, bo bike no brao sihkhao bai khe brao phal pho no hoihmai khna, phal hoihphinang pho, bo bike number bukhrai ye number plate kroi khe ka tongmo se judi nuh ha sing khe, Apache RTR ongphi ye plate number kroi khe ye brao ka tongmo se judi nuh ha sing khe, nrao Assam, Mizoram, Tripura je thing zaga tong pho brao no direct rom mai ou. Are ong mi plate khui ya ong sing khebu bo registration number bai no brao ka tongnai. Khe brao karak ya nang sing khe para state state ni brouh no kláima rao khe brao phathao thao khe ma tong ou. Are ong baoh ye Apache RTR kchak bai ksom khe ongnaima. Taoh wo ang uchih ha nrao no phnuhphi nai. Bo se bini bike khe RTR bo. Bo bike buskang ni plate bai uklau ni plate le brao khui pho no hoihmai khna, khui pho no hoih pho no tong ou, mang khe brao pho siya ni kri tongmo ba. Are ong mi judi plate kroima Apache RTR se judi ka tong yagmo, khroh khe nuh ha sing khe takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, jephuh somoi yo pho boro wo ang contact number ri ye toi nai, abo contact number wo nrao phone khe ye khupor siri mai ou. Judi se brao pha hoihmo bike pailamo se judi ong ha sing khe, je brouh paila pho, nrao uaingsouh ye khupor ri ya naima ba panda wo nrao no kaba ou. Assam pho ongthou, Mizoram pho ongthou, Tripura pho ongthou, nrao no se judi dam kláima bai khe pha yag mi hing phi pho, bo bike le bijra bike ong ye tong ba panda wo nrao mangna mai mi hing pho la ya kho khe tonglai ra di. Nrao dam bai kláima khe pha phi pho, nrao je brouh la phi pho, uaingsouh ye nrao ni bike le chung no phamo chung se laruh tong ou, mon jora wo khupor siri ya naima ba panda wo nrao joto no kaba phi ou. Are ong mi dam klái khe pha pho nrao ta lalai di takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Hing khe bo taoh ang sa thanngmo jama, sa thanngmo bo bike, bo jama colour kchaoh bai ksom khemo, akhe registration number sing khe ba le bo TR03N7635. Bo registration number bai khe ka ye chálao ye tongmo se judi nuh ha sing khe, uaingsouh ye takhu rao mkhu rao ma rao pha rao bahai thanng ha mthoi thanng ha mo dei. Chung mthoinai no le romkhouhmai mi hing se chung silamai mi song ha. Are ong baoh ye nrao je thing zaga wo tong pho, tini yo gbang chita chita khe rtuh tongnai le nangphi ya ba. Hing sing khe nrao joto no request khe ou, nrao joto no kaba ou, uaingsouh ye bo RTR bike kchaoh bai ksom dalo abo ma khe ongnaima ja ka ye tongmo se judi nuh ha sing khe, plate nang phongthou, plate kroi phongthou, plate kroi se judi sing khe brao se direct rom lamai ou. Brao krima ye plate bukhlai khui mi se. Are bo se brao plate kroi ka tong hing chung direct rom lamai ou brao no. Khe brao pha se, hoihthao thao khe ma tong dam klái ra khe pho brao pha soih nai. Je brouh phinang pho, pha yag phinang pho. Nrao pho, bo YouTube channel wo se judi nuhsao ha sing khe nrao pho no siri ya naima bai hing ye nrao joto no kaba ou. Are ong mi, nrao ni joto ni uaingsouhma bai nrao joto ni nangkhruhmo ma mai ya khe chung bo brouh no rom lamai ya ong ye tong hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Are ong mi nrao joto no request khe ou, uaingsouh ye khupor krung le nai, bo aini YouTube channel wo naisao tongnai rao no joto no request khe phi ou, joto krunglai tong na hing ye. Khakchang ha.